Ɛ nir malä kɛ nhiam kä na dial kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th mɛ. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn walɛ ɛ cäŋ ɛ 23 kä pay bäkɛl, ruɔ̱n 2025. Ban lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Lɛr ɛ banɛ liŋ ɛ tuɔɔk rɛy wec kä Juba. Ti kɔn kɛ lɛr da̱ŋ rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m ti banɛ liŋ. Gua̱a̱th mɛ ca ŋuɛt jäŋä ca jɛ näk thi rɛy wec kä Juba kɛ Sunday pay wä, banɛ mɛn da̱a̱n ɛ näk kɛ banɛ jɛ liŋ. Banɛ nyɔk ruac bä kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛ dee Nuäär dee rɔ in gaŋ kɛ jɛ. Kɛ rik tin kɔn in tuɔɔk kɛ kɛ kɛnɛ buɔth da̱a̱n ɛn ci Nuääri cɛ kɛ däk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bi kɔn ɛ ti banɛ kɛ liŋ. Ɛ kɛn kɔn ɣöö nhiam mi ji̱ ram ɛ jadid kä Nuer Online TV channel. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee kɛn lɛr cua mal a jek. Cu jɛ pär ɣöö jɛn ɣöö ji̱n bi channel bi jɛ support. Bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany. Kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th da̱a̱n ɛ pay kä la̱ric. Jɔw banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ tuɔɔk rɛy wec kä Juba. Ca ŋuɛt jäŋä mi cɔal i̱ Gäräŋ Simon Dhieu ca jɛ näk. Kɛn i̱ ti kɔn ɛ näkɛ ca lat ɣöö kɛ dëëcni SSPDF. Tuɔɔk riɛk ɛmɛn tuɔɔk rɛy wec kä Juba. Tuɔɔk rɛy wec kä Juba kɛ Sunday, na̱kɛ jɛ ɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ security. Na̱kɛ jɛ kä checkpoint kɛ thok thiaŋ. Ɛn Gäräŋ wa jɛn jiɛn rɛy hotel mi lätdɛ thi̱n. Kudun ɛ lɛl a wä cäŋ dhɔriɛn. Jɛn jälɛ kɛ motorcycle. Kɛ jälɛ, kiɛ jiɛnɛ kɛ thaa 11 PM, ala 11 PM. Dee kɔ lar ɛn ɣöö cärɛ mi ɛ wädär kuɔlɛ ɣöö kä 12 AM. Duundɛ ɣöö ca lat ɣöö ɛ 11 PM ala thaa 11 jɛn gua̱th da̱a̱n ɛ wä riɛk mɔ wëë tuɔɔk thi̱n. Ŋuɛt liŋ kɔn ɛmɛ ɛ ŋuɛt jäŋä kiɛ ɛ dho̱o̱l Dinka mi lät kä hotel rɛy wec kä Juba. Na̱kɛ jɛ kä Seven Day Roundabout. Ram mi ŋäc Seven Day Roundabout kä Juba. Gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛn ti checkpoint tëë thi̱n. Mi la thɔr biëëli kɛnɛ motori kiɛ ɛn ram mi jälɛ gua̱a̱th mɔ la jɛ a ka̱p kɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Ba jɛ thiec ɛn nɛy tin kɔn tin te kä checkpoint. Ala dëëcni SSPDF, South Sudan People Defense Force. Mi ca ji̱ kɛn ɣöö ji̱n thilɛ riɛk mi tekɛ ji̱ ba ji̱ päl wee. Kä guic kɔn ɣöö nɛmɛ ɛ wädär kɛ thaa 11. Jɛn cua jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛnɔnɔ. Mi ca jɛ luäŋ kɛ ca jɛ wän ko̱dɛ ka̱p cuɔ̱ŋ cuɛ lo̱k. Ca lat ɣöö jɛn cu rɔɔdɛ cu bar. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu nɛy tin kɔn ti la ji̱ security tin cuŋ ɛn wanɛ mɔ. Wa cu ram kɛl kä kɛ cu macdɛ cuɛ cu wäk kä cuɛ wut ɛmɔ cuɛ cu bär. Cu Gäräŋ cuɛ cu bär. Ɛ kä cuɛ jɛ näk ni wanɛ mɔnɛ kä checkpoint. Ca jɔw mɛ ca jɛ kuɛn ɛnɔ. Ɛ kɛ jɔw mɛ ca kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö nɛnɛ cua dëëcni tin näk Gäräŋ. Ɛ la dëëc da̱a̱n näk Gäräŋ. Ɛ kɛnɛ nɛy diaal kɔn tin te wanɛ mɔ ti la dëëcni SSPDF bä kɛɛl tin te kä checkpoint. Wa ca kɛn diaal ca kä yiɛn. Ca jɔw mɔ ca jɛ lat ɛ Major General James Monday Enoka. James Monday Enoka ram kɛl mi te wanɔ nɛy ti kɔn ti la riɛk la ja̱ thar la ja̱ go̱o̱r. Wa ci kɛn dëëcni kɛn kɛ kɛp la dëëcni SSPDF. Kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn ci kɛn Gäräŋ ci kɛn näk kɛ jɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi guic kɛ jɛ ɛn ɣöö ca jɛ dee näk kɛ jɛ. Ŋäc kɔn dëëcni South Sudan kiɛ SSPDF. Cäŋ mi tɔl lätdi mɔ la kɛn a go̱o̱r nɔ bi kɛn ɛ näk. Ca lat ɣöö ba dëëcni SSPDF ɔ tɔ̱ kɛnɛ nɛy tin kɔn kiɛ dëëcɛ da̱a̱n ɛn ca yiɛn ɛnɔnɔ. Ca lat ɣöö jɛn ɛ kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn ti la witness kɛn diaal ba kɛ dhil luk kɛ ŋuɔ̱t. Ca lat ɣöö nɛnɛ ba dëëc SSPDF ɛmɔ kɛnɛ nɛy tin kɔn lät kɛn diaal kɛɛl ba kɛ dhil luk kɛ ŋuɔ̱t. Kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛ ca ji̱ kɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn cikɛ duer ci kɛn a la̱t. Kɛ näkdiɛn kɛ ram mi mɔ mi civil mi jäl kɛ motor inɔnɔ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛ ca lat kɛ jɛ ca lat ɣöö ba kä wä thiec ɛmɛn mi dɔ̱ŋ ca ji̱ kɛn ɣöö ti kɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ thilɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi dee kɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ wa ba kɛ luny. Kä mi thilɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ wa kɛn ca kɛ bi luny. Ɛ tëë jɔw mi kualɛ lar kɛn i̱ diaal kɔn tin te rɛy wec kä Juba. Ɛ kɛn kɔn wä kä lɛr dɔ̱diɛn. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö ja̱l kɛ wäär rɛy wec kä Juba cɛ gua̱a̱k kɛ yɛ. Mi wi̱i̱ ja̱l kɛ wäär ɛ jɛn cia nɛn ɔ. Ba go̱r ni ɣöö ba tëkdu ba jɛ bath lɔɔr ɛ baaŋ. Run ba jɛ päl wee ko̱mɛ la tuɔɔk jɛ nɛ. La dee cäŋ ca jɛ yiɛn la jɛ wi̱i̱ a päl kɛ wee. Ɛ nyɔk kɛn dee jɛ da̱a̱n ɛ näk raan gua̱a̱th mëë ka̱n ɛ lat. Duundɛ ɣöö ca lat ɛ ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö dee raan dec ram kɛl kä Warrap kiɛ dee jäŋä kol näk ni ja̱ŋ dɔ̱diɛn. Ŋäc kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ram ɔ dɔ̱ŋ dee raan Nuäär kiɛ dee raan Juɔ̱r dɔ̱diɛn kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ci kɛn ɛ guic kɛ jɛ. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛ näk kɛn ɛ jɛ. Tho kui̱c ɛmɔ cua ja̱lɛ kɛ wäär mi ci piny ca thiaŋ bia go̱r ni ɣöö bia wä cäŋ. Mi mäthi naŋ kɔaandu wër mäthi cäŋ cu jɛ go̱r ni ɣöö ji̱n bi la maath rɛɛk. Ɛ bi riɛk bi lɛ ɣöö jek kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci gɔaa. Ɛ jɛn jɔw da̱a̱n ɛ go̱o̱r i̱ yɛn ɛ liŋ kɛ jɛn lɛɛr ɛ nhiam ɛmɛ. Ɛ mi ku kɔn min gua̱a̱th ɛmɛ kä rik tin kɔn in tuɔɔk rɛy dhuaaran kɔn ɛ kɔn ɛ cual ɛ Nuäär. Min nhiam ɛ bia ŋa̱c kɔn cuc kɔn ɛlɔ̱ŋ kɔn Nuäärɛ. Ɛ cuc kɔn kɛ ko̱r da̱a̱n in tuɔɔk cuc kɔn kɛ buɔth. Min nhiam mi no̱o̱k rik ti ŋuan ɣöö yɛn mi thilɛ yɛ mat mi thilɛ yɛ nhök kɛ ro̱dun. Wa thilɛ riɛk mi dee tuɔɔk mi ti yɛn kɛ mat kam ni kun. Cɛ dee tuɔɔk ni mɔ. Wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw ca wä min la tɛɛri la ka kiur kiɛ min la ka wuuc ɛ mi ti yɛn kɛ mat. Tin kɔn ti da̱k kɛ kɔn kɛ rɔl tin kɔn tin kamdan. Mi nɛn yɛn wi̱c South Sudan. Duɔ̱ɔ̱p dan in däk kɛ jɛ. Nɛy tin kɔn tin te kɛ rik tin kɛ Nuääri. Nɛy ti kɔn ɛ jɔrɛ kɛ yio̱w bä kɛ Nuääri. Nɛy ti kɔn dee mal dee kɛn nööŋ bä rɛy wi̱c kä South Sudan kɛ Nuääri. Duundɛ ɣöö kɛ thil matkɛ ci Nuäär ci kɛn go̱r nɔ dee kɛ tekɛ mat. Ɛ jɛn rual ti thi̱n ɔn ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛ tämɛ cuc kɔn. Kua jur, kua kɛ lɛ jakä ɣöö bikɛ kɔn näk ɛ Nuääri kɔn tin kɔn ɛ tekɛ lua̱ŋ. Kɛ ɣöö Nuääri mi te kɔn kɛ mat kap ni kɔn. Ca kɔn dee yɔ̱ŋ tetdini. Thil ram dee kɔn yɔ̱ŋ, dee kɔn ko̱riɛn, a dee kɔn a lua̱ŋ. Riɛkdan jɛnɛ, ɣöö la no̱o̱ŋ ni gan Nuäärä, Gat Nuɛɛri nɔmɔ ba muc kɛ yio̱w. Jɛn ɛmɛ nan ba jak kɛɛl kɛ juɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ba Nuɛɛri ba kɔn näk. Jɛn bɛ jiɛɛn kɛ dec bɛ Nuɛɛri bɛ kɔn näk gua̱a̱thdan ɛn ti Nuɛɛri tekɛ thi̱n. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛn tämɛ waŋ kɛ dhɔr Nuɛɛri. Mɛni Nuɛɛri bɛ pen kɛ kɛ ɣöö dee kɛ puur kɛ ɣöö mi cikɛ puur jɛn gua̱a̱thdan dee kɛ kuän dee kɛn jek thi̱n. Mi ruac kɔn ɛn tämɛ Nuɛɛri kɔn diaal ti na rɛɛr yɛ kä. Bo̱th cɛ ben dhɔran kɛ ɣöö di ci kɔn lɛ puur ɛn tämɛ. Teni kɔn kä kɛm kua kɔn lɛ rɔm ɛ ji̱ humanitarian gua̱a̱th mi kuɛn dan ŋun kɛn ɛ bɛ cɛ ro̱ŋ kɛ kɔn. Cuc kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱c mi di̱t kɔn Nuɛɛri. Duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ wɛlɛ ɛ mat. Wɛlɛ ɛ nhök kamdan mi wanɛ ro̱o̱dan ŋi̱c ɛn ɣöö kɛ kɔn ŋa̱ni bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö dhɔran tëëkɛ kuak. Dhɔran tëëkɛ ŋɔaani ti te thi̱n ɛ jɛn cäŋɛdan ɛ bi gua̱n tɛ̈r bɛ puc kɛ jɛ. Kɛ jɛn cäŋɛdan ɛn bi ria̱ŋdan bɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ci kɔn bi lɛ cuuc lia̱a̱ di̱i̱t ɛmɛ mi tuɔɔk rɛy dhuaaran bɛ rɔɔdɛ cu ka̱p cuɔ̱ŋ. Lia̱a̱ di̱i̱t ɛmɛ cɛ rɔɔdɛ kɛp cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɔn ti kɔn dak la̱a̱ni. Ɛn raan go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee raan kä kɔn kä ɣöö dee ŋa̱cni jɛ. Ɛn raan laarɛ jɛn ɣöö dee raan kuäär. Kuäär ɛ jɛ la rikdan ɛ tämɛ mi ruac kɔnɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱pdan näk Nuɛɛri rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Mi guic kɔnɛ kɛn jur diaal ɛ ti thilɛ mi luäŋ kɛnɛ. Mi ci kɔrɛ mat ɛ tämɛ cäŋ kɛn a rɔ̱diɛn mat kä tëëkɛ nɛy ti ci riali kɛn ɣöö bikɛ nyiŋ kɛ la thuɔ̱k. Ci juɔ̱ɔ̱r ci kɛn kɔn ɛ joc. Juɔ̱ɔ̱r la joc kɔn ikɛ. Duundɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛn lät kɛn i̱ jiäk ɛ jɛmɛ ɣöö ti Nuääri ti kɛ kɛ tet thi̱n ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛ cuc kɔn kɛ jɛ. Mi ɛn tämɛ nyuth kɔn kɛ mi lual. Mat kɔn ro̱o̱dan di yɛn ɛn ɛ dhɔran ɛ da̱a̱n dɛɛr ɛ gɔaa. Infrastructure ca dee luäŋ duël diaal dee kɛ la̱t. Dee ca dee jɛ la̱t. Duël wal mi gɔaa dɛɛr ti thi̱n. Dee duël gɔ̱rä mi gɔaa dɛɛr ti thi̱n. Dee kɔn ti kɛ kua̱r ti gɔw ti la̱t kɛn wec ti la̱t kɛn development. But thilɛ development ɛ tämɛ ko̱o̱di Nuääri nyier kɛ rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn. Gaat ɛ jueydan ɛ nyier, jueydan ɛ tɛr kam ni kɔn, jueydan ɛ thil matkä, jueydan ɛ da̱r, kɛ ɣöö mi thilɛ da̱r ɛn tämɛ ti diaal dee kɛ gɔw. Mi cu ciɛ mani kɔn kɛ jɛ ɛ ɣöö kɔn ci kɔn rɛ ŋäc jɛ ni ɣöö kɔn kɛ kɔn i̱ ti tɛɛdi. Juɔ̱ɔ̱r ɛ ti ti ca dhɔran ca jɛ ɣap ti nakä kɔn kɛ wɛr kɛn cäŋ däär kä thilɛ mi lɛl kɛ kɛ. Ɛ bi tɛr bɛ bi na doth ɛ kam Nuääri kä rɔ̱diɛn nɛ mi bɛ jɛ lɔ̱ŋ go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö dee kɔn rik diaal ɛ ti dee kɔn kɛ thuk kɛɛl. Mi wanɛ ri ran mat ɛ banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ la do̱r kɛɛl kɔn Nuääri ɛ ba kɔn cɔl ɛn ɣöö ɛ jɛn Nuäärɛ kɛɛl ɔ ɛ bɛ thil thuk duëli ɛ bɛ thil ram mi cuŋ kɛɛl kɛnɛ ja̱ŋ kiɛ kɛnɛ juɔ̱r. Nyɛn cäŋdan ɛ banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn ɛ la thuɔ̱k kɛ kɔn ɛ ri ca puɔth ɛ Kuoth te dee wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ dee kɛnɛ jakä mi gɔaa. Duundɛ ɣöö mi kɔn luk ni kɔr kɔr nath luk kɔn ni kɔr nɛn kɔn tekɛ yio̱w luk kɔn ni kɔr juɔ̱ɔ̱ri. Bi juɔ̱r bɛ jiaak mocɛ kɛ yio̱w bo̱kɛ ji̱ kɛ yio̱w ɛn ɣöö ji̱n wä näk nɛɛku bia dhil ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ mal mi bi kɔn nɛ rɛy dhuaaran. Ɛ jɛn buɔth bi te thi̱n ɔ kɛ jɛn juey bi te thi̱n ɔ. Buɔth mi tëë thi̱n la juey la di̱i̱dɛ. Jɛn ɛn, jɛn mi nɛn yɛn ɛn tämɛ cholera tëë thi̱n. Jua̱th ti jiäk ɛlɔ̱ŋ tekɛ rɛydan kɛ kui̱ ko̱o̱di kɛ kui̱ ko̱o̱ buɔth tëë thi̱n. Kuän cɛ ro̱ŋ kuän thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö kuän ɛ jɛn ku jua̱th ɛn kɔn ɛn te puɔ̱ny kukɛ lɛ la joc ɛmɔnɛ la kɛ ku la tuuri. Duundɛ ɣöö mi thilɛ kuän mi camkɛ ɛ jɛn juey bia te thi̱n ciaŋ ɣɔnɛ. Kä juey mi cɛ te thi̱n cɛ thuɔ̱k bɛ na näk. Ɛ nyɔk buɔth mi tëë thi̱n la naath ɛ moc ɛ tɛ̈r ti ŋuan. Bɛ na moc kɛn i̱ ti te mac kɛ nyiŋ naath. Bɛ tekɛ cueer i̱ tup. Bi cueer bikɛ mat. But mi mat kɛ ro̱o̱dan ɛ jäl kɔn kɛɛl ala gaat Nuääri. Ɛ ba rɔ dhil ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kɔn ŋa̱ni jiäk diaal a ti. Dee kɛ bath ɛn tämɛ. Dee kɔn diaal cieŋ agɔaa cäŋ ɛ buɔth cɛ dee te rɛy dhuaaran mi ruac kɔnɛ. Duundɛ ɣöö buɔth bɛ te rɛy dhuaaran kɛ ɣöö ci kɔn mat ci kɔn ɛ lo̱k ci kɔn mal ci kɔn lo̱k kam ni kɔn. Juɔ̱ɔ̱r tɔ̱ dee kɛ nan kɛ kɔn kɛ nan mi kɛn yɛn nɛn mi nhɔk kɔn rɔ̱dan ɛn tämɛ kɔn i̱ kɔn i̱ cɔal Nuääri. Jɔw mɛ ɛ jɛn dan ɛ go̱o̱r dee nyuɔ̱th kɔn kɛ ta̱a̱ dan cuc kɔn kɛ jɛ. Cuc kɔn kɛ ko̱ri tin kɔn nööŋ kɔn ɛ jur kɛ ɣöö tekɛ kɛɛl kɛ Nuääri kä cuc kɔn kɛ buɔth ɛ tämɛ rɛy dhuaaran kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca kɔn joc kɛ jɛ. Rɛy dhuaaran ɛ juɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy tin kɔn ti la Nuääri in kɔn ca rɔ mat kɛɛl. Ɛn bia tekɛ mal banɛ nyɔk ɛ jɛ kä mi rɔ̱diɛn. Bye bye.